Nyang bék lagée keu ureuëng tuha, lagée Cina gasien. Donya atan, akhirat han. Kiban lagée Cina gasien. Hai Cina gasien, nyang ka taeu ju. Lheueh Cina, gasien lom. Nyan kok brok udeb. Berarti udeb paleng brok nyang keu Cina gasien. Buet tempel tangen, lheueh Cina tempel tangen buet. Biasa Cina laén nyang seureundah-reundah gasien Cina meukai tangen. Meunyo na Cina tempel bai tangen, nyan donya tan akhirat han. Ha, tanyoe bék lagée awaknyan. Lheueh gasien tra teupeue droe teuh gasien, maka ci useuha untuk beuna keuseunangan óh watée uroe kiamat ingat. Ha? Hai meunoe. Kaya tan. Iéleumé han. Seumbahyang jareueng. Jak beuet tan. 18 boh reughek. Ubena brok meusapat. Mak geutanyoe, meunyo geupeugah lé ayah kan, seb pangkai, seb syarat untuk gasien. Jadi geupeugah lé ayah, meunyo teukeudi beu-o keu gasien, lé geutanyoe beuna ibadat. Ha, paleng kureueng udeb tanyoe hai seulamat. Ma meunyo teukeudi beu-o seumbahyang tan, beu-o siet, óh lheueh nyan meutukok leubot, insya Allah neupeugah lé ayah, leungkap syarat untuk sah gasien. Nyan hana peue tajak preh. Mana goe ureuëng kaya, geuseumayang tan sapeue han, geupeubuet maksiet, geupaih tiga. Gobnyan juara. Meunyo lagée buet malam jih bak ayah, ubena judul keujahatan bak geutanyoe phon. Le ju program bak geutanyoe. Ha, nyan teutap peugét program lé geutanyoe untuk meulanya gob, ha. Leungkap rumoh. Ha, meunyo teukeudi awak peugét gamba bangunan kan? Mubacut hai serap. Ha, até tacamci timang ju. Ubena sumber keujahatan geutanyoe agen. Tapi kehidupan, até tangieng, na kehidupan. Hai ta na kehidupan, meuhi teunang jih lam kawan, péng le jih. Biasa. Lagée awak nyoe yu. Ha, lagée awak nyoe nyang geupeukaya inoe lam donya, han seb. Ha, berarti hana keuneuk bi lé uroe kiamat. إن الله وملائكته يصلون على